you just caught my eye. Thought I should give it a try and get your name and your number. Go grab some lunch and eat some cucumbers. Why did I say that? I don't know why, but you're smiling and it's something I like on your face. Yeah, it suits you. Girl, we connect like we have Bluetooth. Guys, hindi ka, oh. Lami agad, ay. Alam, naglawas ako nga pa eh. Abs ka ayo. Lawas na yung pagka-animal. La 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 la. Ano mo ka, oy? Ano man ka? Hayuta ka. Kamera. Ano man ka? Sakit na ito yung mong gilaparo. Nagsilos ba nga itong babae nga? Alam nga, sige makapaglantaw. Mandag ko niya kay... Lagod siya kung nice kaya yung tube. Ang ipasulot na mo, sunod si Mana. Ang sorry, nagbibi. O, lagi. May love, talumos ko. Lalong kayo, my love. Paginiro. Ow! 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 Talumos ko, my love. Paginiro. Yung kumulong mo lang, my love. Paginiro, gapon. Paginiro. Ow! Ow! Aman ka, my love. Aman ka, my love. My love. Uy! Nalangin ka, my love. Naabot mga na, my love. Alin lang, boy. Paginitoy. Paginitoy. Paginitoy na po. Okay na, pinakita. Asa ba si my love? Uy, my love. My love. Oh, my loves. Sorry sa ako, my loves. Kinapin lang. Nakoy gusto yung isang dekay mo. Isa ka na, my loves. Kita ka anang mga bungtod. Kahoy. Ug mga mananap. O, nakakita ako kay di man ko buta. Ako nang ihatag. Sure? Pero ilaha pa na. How? Kabalo ko. Pero, may love. Og pakaslan ko nimo. Ihatag ko ng tanan. Patay ka nang harvest og mangga niya. Kana tanan? Oh. Dayon? Tanga sa akong kwarta. Ala ko mo ko'y kwarta, my love. Agoy, my love. Pero nakoy na ilan, my loves. Kinsa man? Kaya kang Arvin Iroho? Kinsa man na siya? Wala ka kailang Arvin Iroho? Wala, my love. Kaya kang Luco Martin? Kaila ka sa naman. Di na siya mao. Ha? Si Arvin Iroho ba taga ni Sud? Ay! My love. Ba naman ko yung gigutom? Tara, kagitog na po ko. Sige, wala ka mo ka. Sige, bira ako na po. Ano yun, naipag para thrilling. Sige. Bugat, my love. Sige, my love, patuloy. Lami sa nagawa, my loves, eh. O, lami kay ginamos, my loves. O, tuba ang sargon. O, lami kay na, my loves. My loves, ako mag-price ni mo. Gusto mo na, my loves? Inom tanduha. Ala, how sweet, my loves! Inom tanduhay. Ice. Ay, kahuli mo na, my loves, oy. Ay, pagsaba. Cheers. Ay, lami mo rin tagduhay ay oy, mura magko. My love. Gamong ko ta. Ang ko ta, my love. Ano ni? Botahan. No, my love. Sorry, my love. Ayaw! Lami, my love, eh. My love. I'm ready, my love. Kita juga my loves. Ikaw. Gila, sige asok my loves. Naligo ka na, ready po ko dali. Tarong mo na nato ni Oy. Pag-jaka, hindi, may silibit ni sa jaka.
Pero ginoon, sinulog mo pila ka the best. Okay ra kayo? My loves, pagdali ha! Mag-andam hindi ko daan eh, magbubo na ko daan. Ay! Ako sa surprise sa akong buhaton. My loves, pagdali, my loves! Ready na ko! Pagdali, my loves! Pagdali, my loves! I'm ready! Kamanga ko, my loves. Kayalong agi. Are you ready? Hi, girl, you just caught my eye. Thought I should give it a try and get your name and your number. Go grab some lunch. Play! Ayan! My loves. Sorry kay my loves. Record! My love. Kapag Record! My love. Sorry kayo. Okay lang my love, sir. Basta ay nausba ha. Naunta ko gusto sa inyo.